Sawah Tenggang, awak kaciak mandeh lah mati, awak ketek mandeh lah mati. Nan manangih siang jo malam, ati batambah ibo juo, ati batambah ibo juo. Kadok bamanuang di nan kalam, mandeh tu bana nan tak ado, mandeh tu bana nan tak ado. Rajanyo indak lah baniru lonjuang, Joni lah bajalan di ateh kaweh. Lari lah bajalan di ateh kaweh. Sajalannyo indak lah bamandeh kanduang. Nasi lah den mintak, lah sumpah nan dapek. Nasi nan den mintak, oh, sumpah lah dapek. Ai nan kacibuang mandeh tu gakan, kini lah tumbuah di tangah ladang. Kini lah tumbuah di tangah ladang. Antah binguang mandeh tinggakan, kini lah sansai lah di rantau urang. Kini lah sansai lah di rantau urang. Kalau lah jadi awak ka parak, kalau ka parak arilah sajo, kalau ka parak arilah sajo. Sajak amak mananyo indak, kami di rumah lah bahati ibo. Kami di rumah lah bahati ibo. Mari. Jadi, amak maningga, ayah lah babini lo. Ah, itulah. Amak maningga, ayah lah babini lo. Oh. Jadi, di sia lah awak ka tingga lai. Ayah nan ketek ko umua bara? Ah, nan ketek baumua 4 tahun. Padusi ketek ka laki? Padusi. Oh, nan gadang laki-laki? Nan gadang laki-laki. Jadi laki ndak lo bisa karajo lah? Ndak, ndak bisa, baa namo bakecek tadi, ketek baru umua 4 tahun. Ah, cubo tanyo ka Tek Salambai dulu. Iyo. Nan ketek ko, ndak bisa apo lai? Ndak, nan ketek tu sajak mandeh ndak ado tu, lai nyak mambaok sorang, yang iko mambaok lo sorang tu. Ah, nan gadang sia mambaok? Ndak tahu doh urang yang mambaok tu, ah. Tahu doh? Iyo. Ndak, ditanyo ka kawan-kawan kuliliang, ndak jaleh doh, Wak. Ah, cubo tanyo ka Peri, sia nan gadang tu, Pak Peri? Ai, nan gadang tu nyo marantau ka jauah. Jauah? Cuma ndak tantu daerah doh. Di tampek ko ndak tantu tarima tampek tingganyo ni. Ah, nan ketek ko tingga lo tanyo nyo lo. Ah, tanyo nyo lo. Ayo, sia lo pen ketek ko? Nyo urang-urang mambaok sajo. Hah? Bisa sia mambaok sajo lai. Oh, nyo manusia apo lah pandai makan nasi? Lah pandai makan nasi, yo. Oh, berarti bisa ya gengsi. Ah, iyo. Kini di Indaruang kecek urang nan ketek tu kaba-kaba, tapi lah basuo doh, ah. Oh, iyo, di Indaruang. Di Indaruang tu tadi mah dak jaleh doh. Ah, kok tibo di rumah Eri, suak agiah nasinyo, suak. Lagi makan, suak. Ah, iyo. Lagi bare, lagi makan, lagi makan. Lagi balanjo. Ah, samo anak yatim, ah. Iyo, anak yatim piatu. Indak yatim. Ayah lai. Ayah lai. Ayah yatim. Anak piatu mah. Oh, iyo. Ayah lai, yo. Iyo. Ayah masih iduik, yo. Iyo. sobok dah nah. Di ma sobok dah? Di pendakian Indaruang tu ka pai ka apo ndak? Ka pai Sitinjau, ka Solok ndak? Weh, jauh mah ya, pai marantau. Lah sanjo hari bajalan kaki ketek, eh. Ah, tu, awak ha? Alai, ado bali jaguang duo buah. Lai ado bujuk, eh. Lai, namuah pulang lai. Ah, kecek dah maimbau, eh. Ah, pulang lai, yang, yang cayang, amak tuang, yo, yo. Iyo, iyo. Ndak pulang, Pak. Kecek, eh, anak tu. Ah, ndak pulang, Pak. Oh, biarlah, ayah dan berang dah. Ya, amak gaek lah berang lo je. Nasi basi lah makan je. Onde, nah. Ah, apo yang manggaleh ka bagaleh urang baok tu? Ati nampak di adi tu, hanyo tuntuang galeh awak tu aja. Iyo. Ah, lalu ado balanta tu lah, ya, apo ado nah, tu lari malam lai je. Iyo, betul, Pak. Ah, tu ndak, awak kan baliak dari Padang ko, jadi ka pai ka Solok ko. Jadi, wak, di dakek tugu ayam jago tu mah, di kayu aro mah. Iyo, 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 iyo. Nampaklah seorang anak ketek dek awak basanda jo bamano tu. Tu dicaliak-caliak, tu dituruik. Samo gadang jo siapo, jo Ilham? Jo Ilham iyo tu. Iyo. Ah, jadi wak tanyo. Lo lai dah imbau, eh? Ndak, awak yang batamo. Oh, Umi tamo, alai imbau, eh? Ah, tu wak turuik beto, wak turuik tu. Yuang, cak. Apo, Nek, cak. Baa kok mamanuang Yuang, cak. Ah, jadi bacarito-caritonyo iko mangko mamanuang, nampak lo awak mah. Nyo kiro di anu nyo kiro. Di Tanah Garam. Hah? Di Tanah Garam yo, Solok. Oh, Tanah Garam. Lah tibo Tanah Garam, Pak. Tiko Yuang. Nah, tu, tu. Onde nak kanduang. Manga waang di siko nak. Indak ko ibo waang jo ayah nak. Alai bagi nasi, eh? Alai bagi nasinyo. Yo, di ma alai nasi? Nyo kaja ayah. Ayahnyo Paluk Mana. Oh, nyo ayah itam samo, samo jo awak ayah, itam. Ndak. Laki-laki ayah kan? Laki ayah. Ayah. Yo. Kalau amak samo jo awak padusi. Iyo, samo padusi. Nyo amak lah maningga patang ko, nak? Iyo, amak maningga patang ko. Maningga, kiro maningga tu yo mati jadi, yo. Maningga tabalik deh mah. Kecil mati lah maningga. Ah, iyo, iyo, apo? Iyo. Nan bajalan dek samo sorang, lah tantu rantau, onde ka batuju, jatuah baurai aia mato. Ka mano bangsat dek bakaduan, mamak jo mak ande nan mangadu, tampek baiyo indak ado. Badan den sakik samo sorang, ubek ndak ado paubeknyo. Ubek ndak ado paubeknyo. Etek berang, mamak lah berang, amak gaek lah mati pulo. Bia ka rantau.